några som har varit så här. Jo, ja, jag har snabbt nu. Vi ska göra. Jag tror att vi kan kameran nu. Vi werden voorgestuurd achter.
pausa, ja to oli.
vísu, en það svaraði enginn með dómgæsluna, þannig að það hefur ekki átt okkur að fúreldra til hjálpa okkur. Ég get lýst leiknum, sko. Það er headset til að lýsa. Já. Aha, það er ekki fjórðaflokk í undirúrslit eða eitthvað? Ég man ekki, ég horfði á leikinn.
Við áttum ekki hótalara. Svona, sem við ekki fengið að segja. Það eru tveir leikir sko, og við erum meðan hann að kemla í Já, ok. Jú. Símon slóðu á stóð box. Bolti kemur.
Heyr og skil. Ekki vera að tala mikið um það. Það er ekki láta stækja sko. Er það ekki bara til 80? Er það ekki bara til 80? Yes. Það er bara að hafa þetta í gangi þannig til leikur byrjar það. Ég var bara að hreyfa þetta. Ég veit að bara í gangi í þessu. Já. Það er mér að testa þetta. Góðan daginn, góðan daginn. Býta ekki segja neitt. Góðan daginn. Það heyrist í þessu.
Slætir mig. Ekki segja neitt. Þetta segja hvað? Ég skal ekki segja neitt. Leðilegt. Ekki að það gangi það? Já. Þetta er sérlega professional. Þetta zooma svona eins og í kraftknall. Býtu. Sína Okkur virkar það? Þannig að kíkja í símann, hvað það heyrist í mér. Það menn ég með þetta. Shit.
ekki vera sem ég það fólk er að fara það er ekki
ekki þess. Hvernig, góð með review. Ég er ekki að fara. Ég er að fara í dag. Líka sjá vallaklukkunni hérna uppi. Nei, alveg. Nei, Gúli, útið í... Breytir í stúðum. Ég var ekki hálfa til. Það er málið. Þú veist með hann farta með þetta. Þú veist með hann farta með þetta. Híku bara sem þetta í útsendingu í gangi. Það er svona súttæki sem þú sér þarna. Svo bara hérna starta tíman. Í bara starta setjum við. Svo snartir við hérna bara nefn leik. Það er líka mjög fint. Við erum til að taka tilbaka hérna í Staff, fyrir leik aftur það seinna leik. Stoppa sjálf fyrir. Það er allt undir kontról. Við býðum bara til næstunum.
Við erum að renna yfir byrjun. Já, skara það núna. Það er að inn í þessu neður og komin eitthvað. Mækinn er á dregur. Hvað er þetta? Ég fæ pakki á þessu. Á, torðan og galdrakatt sem eru svona minna þarna. Tvær mínútur leiðir. Ég er að taka, ef ykkur skorar eitthvað saman, þá geta það bara klippa þetta. Kristó! Jæja, þá rennum við byrjunlegin. Númer 30 er Logi Mar Hjaltesteð hjá IA. Númer 9 Árni Salvar Heimisson. Númer 11 Ármann Ingi Finnbogason. Númer 14 Ólafur Haukur Arilíusson. Númer 16 Gabriel Þór Þórðarsson. Númer 24 Daniel Ingi Jóhannesson. 34 er Hafþór Blær Albertsson. 35 Ellert Lár Hannesson. 41 Axel Freyr Ívarsson. Númer 44 er Helgi Hrafn Bergþórsson. 51 Hektor Bergmann Garðarsson. Varamenn IA í dag eru þeir Bjarki Brynjarsson, Gísli Fannar Ottosen, Gabriel Ísak Valgeirsson, Kolbeinn Tumi Sveinsson, Hrafnkell Váli Valgarðsson, Kristófer Áki Hlínason og Sölvi Snorrason. Byrjunarlið Blika eru Torfi Geir Halldórsson, Viktor Elmar Gautason, Lúkas Magni Magnason, Viktor Andri Pétursson, Sverrir Þór Kristinsson, Gunnar Breki Mýrdal Gunnarsson, Arnar Númi Gíslason, Ásgeir Helgi Orrason, Tómas Orri Róbertsson sem er fyrirlið, Halldór Atli Kristjánsson, Kári Vilberg Atlason. Varamenn Blika í dag eru þeir Kristófer Máni Pálsson, Arnór Sölvi Harðarsson, Daniel Smári Hlinsson, Tumi Fannar Gunnarsson og Rúnar Ingi Eysteinsson. Í þjálfarateymi Blika má sjá Pál Einarsson og Jón Smári er þarna líka. Síðan er Tryggvi Björnsson, okkar maður, situr líka á bekknum. Og í þjálfarateymi IA eru þeir Elín Bergur Sveinsson og Sigurður Jónsson. Flottur rúnamenn.
Blessaður skipper. Rangstad.
Ákvæðlega gert hjá Kára.
Ía 1, Breiðablik 0.
þetta var leikmaður númer 5, Viktor Elmar, sem skoraði þetta mark fyrir Blika.
Seinni hálfleikurinn er að byrja. Vítaspyrna fyrir Breiðablik. Er þetta ekki víti? Ha? Tigguðu? Það var skipting hjá Breiðablik í hálfleik og Viktor Elmar kom út á og Daniel kom inn á. Glæsileg skipting. Hörku vítaskipta hana. Hann klúrar. Skottast á línuna, það ekkert aðeins. Ég og Arnar myndi það ekkert á hún. Smiti. Smiti. Þú var að klála, Þú var að klála. Skiptir það. Arnarsson sem er að heita.
Leikmaður Breiðabliks Númi þeirra af velli og inn á kemur Rúnsi, leikmaður Breiðabliks. Leikmaður í að reikina velli númer 28 fyrir dónalegt brot.
Þetta var leikmaður númer 90 Kári Vilberg Atlason sem skoraði þetta mark fyrir Blika.
Má ég spila inn á það? Hvað er þetta bara? Arnarsson. Já, hvað var maginn? Glæsilegt mark hjá Kára Vilberg. 3-1 fyrir Breiðablik. Annað glæsilegt mark hjá Gunnar Mýrdal. Breiðablik 4-1. Þreföld skipting hjá Breiðablik. Inn á koma Tumi Fannar Gunnarsson, Kristófer Máni Pálsson og Arnór Sölvi.
út að fara Gunnar Mýrdal, Sverrir og Ásgeir Helgi Ólafsson. Zoeken aan.
setjuleiknum? Nei, ég er frá Kór. Þetta er líka bara mæta í setjuleiknum. Þannig að þetta er fyrir gangur nýja leik. Eigum við að stoppa þá leiknum? Nei, þetta er bara framöndan að vera að fá eitthvað eitt í dag sko, fyrir hvenna var líka. Benda á nokkurt blað, þetta er bara til að starta nýjum leik og stjórnum. Stendur þetta blaðið. En stúdísin ekki sjálf, hún er bara í gangi að hún tíma, þannig að það er bara að taka líka. Það er bara þetta blaðið stjórnum. Leikmaður Breiðabliks, Viktor Andri Reykjavík.
Leiklókið, Breiðablik 4, í1.
Sér hérna hvernig þetta lítur út. Þú veist, þetta er easy. Besta view-ið.